de una espectacular cascada. Vean nomás qué impresionante se ve. La verdad es que yo pienso que esto es alguna inteligencia artificial, ya que hay, por ejemplo, los árboles se ven como muy estáticos, incluso la forma del agua en la que fluye es algo extraña, pero en la vida real seguramente la realidad supera la ficción y debe haber cosas muy hermosas en el mundo que superan